Denggem man tao ti kabsat mo, agtakder ti sangot ridaw mo, kasapulan na ti panarabay mo, di ka bumdeng luktam dayta puso. No tumulong tay iti kabsat, no tiridaw intay ilukat, ni Jesus isuti intay maawat ipaaynat gasat anaimbat. Buklen tay barangay ti Apo, kabsat tay amin at tattao, agsisin naranay tay kas anak may sanga ama. Dito'y lubong agkakabsat tayo, pada-pada amin at tattao, rigat ti may sarigat metti adu sungsung batam tay padam atao. Buklen tay barangay ti Apo, kabsat tay amin at tattao, agsisin naranay tay kas anak may sanga ama. Buklen tay barangay ti Apo, kabsat tay amin at tattao, agsisin naranay tay kas anak may sanga ama.